igenekerezo rya gatanu ruheshi mwaka w'2023 ubuyobozi bukuru bw'ishirahamwe rijejwe guteza imbere igiterwa c'ipampa mu Burundi Cogerco ryaramutse rimenyesha abarundi n'amakungu ukuntu isizeni rya 2022 rishira 2023 aho rigeze, yongera inamenyesha integuro z'isizeni nayo igiye kuzotangura 2023 shira 2024. Hanyuma tuvuge n'ukuntu Cogerco isanzwe ikora, ishirahamwe Cogerco risanzwe rikora. Mu ntangamarara rero twashaka kubamenyesha yuko igisata c'ipampa mu Burundi kiri mu kiringo co kunagurwa, kuko ari igisata casinzikaye cane tugereranije n'ibindi biterwa njabukamazi mu Burundi. Iryo nagurwa rero ry'igisata c'ipampa mu Burundi ryatanguranye n'iyemezwa muri leta ry'igitabo gihukuriyemwo imigambi yo kunagura igisata c'ipampa. Ico gitabo c'imigambi kikaba citwa mu Gifaransa Stratégie nationale de redynamisation de la filière coton textile habillement du Burundi pour la période de 2019 à 2027. Muri ico gitabo rero ihangiro nyamukuru nukugira ishirahamwe Cogerco rishobore kuronka umwimbu ushika ku matoni 12,000. Aho ni mu ntumbero yo gukwiza ipampa rikenewe n'ihinguriro ryo mu gihugu rikora impuzu kugira umusesekara uheze ushobore gushorwa. Inyuma y'iyo yemezwa y'ico gitabo haciye haba shigwaho ry'umugwi w'igihugu wo gukurikirana ishigwa mu ngero ry'ico gitabo, cyo bise comité de pilotage, ikaba itwagwa n'userukira ibiro by'umukuru w'igihugu. Rero muti ikampanye iyi season 2022-2023 ati yagenze gute? Twari twiteze kurimira ku mahegitari angana 3,500, tukitega yuko twari kuronka umwimbu ungana amatoni 1,800. Ariko rero kubera ingorane zimwe zagiye zishika, aha twovuga nk'umwuzurira wabaye aho dufise imirima, Cogerco ifise imirima mu Gatumba canke muri Mutimbuzi aho twita Kigaramango. Kubera uburyo buke haba kuri Cogerco canke ku barimyi, bwatumye bidakunda yuko haboneka ifumbire, canke kubera abarimyi aho wasanga hariho abadakurikiza neza ubuhinga beretswe n'abafundi. Ivyo byose byaratumye tudashobora gushika neza ku mahangiro, aho twaciye dushika ku mahegitari ashika 3,100. Aho rero twiteze yuko tuzohava turonka umwimbu ushika amatoni 1,500. Murumva yuko ntitwashikanye neza ivyo twari twiteze, ariko ntitwovuga yuko hariho kininiya gose cagabanutse. Kuvyo twiteze kuno mwaka, ivyo dutegekanya rero naho turategekanya iyi sizene igiye kuza ya 2023 shira 2024, turategekanya kuzorima ku boroyinganire gushika amahitari 5,500.
aho twiteze yuko tuzoca dushika ku mwimbu ungana amatoni 3,000. Ivyo dutegekanya gukora kugira dushobore gushika kwayo mahangira agiye kuza canke dushobore kubandanya neza ishigwa mu ngiro rya wa mugambi, harimwo ivyo kugira ivyigwa bijanye no kuvomera imirima. Ibi bizoheza bidufashe guhangana n'ihindagurika ry'ibihe ryama ryadutwaye umwimbu utari muke, mbere novuga kila mwaka. Hama tuzobandanya ivyo kurondera canke korohereza abashobora kuzana imitahe mu gisata c'ipampa kugira hashobore kuboneka uburyo bwo kuzamura iki gisata c'ipampa. Tuzobandanya kandi guhuza amashirahamwe, amakoperative y'abarimyi b'ipampa, kuyahuza n'amabanki canke aba bandi amashirahamwe amashirahamwe dandaza amahera mu gutanga ingwate, mu gutanga imitahe kugira bashobore kuronka imitahe amakredi, nayo ayo makredi ashobore kubafasha mu kuronka ivyankenerwa. Aha twavuga cane cane nk'ifumbire, kuko twababareye yuko haheze imyaka abarimyi barima atafumbire. Ibi rero ni igikorwa twanatanguye dukoranye y'igihugu ijejwe iterambere BNDE, aho bashoboye no kuturungikira abahinga babo mu kudufasha kuremesha ibiganiro turi kumwe n'amakoperative kugira bumve yuko leta yashizeho ibijanye no korohereza abarimyi kugira bashobore kuronka ingurane itavuna. Ivyo rero iyi banki bende ikaba yaradufashije mu kubisigurira ishirahamwe y'abarimyi, kandi hafi yose akaba yaciye agenda yiyemeje yuko agiye gutangura gutegura vyankenerwa kugira ashobore kurondera iyo mitahe niyo banki, na cane cane yuko mu ntara dusanzwe turimiramwo igiterwa c'ipampa nazo ahanini ubu akaba ari Cibitoke, Bubanza, Bujumbura na Rutana na Makamba, ko twasanze banki BNDE ifise izindi microfinance bakorana muri izo ntara no makomine, twasanze bizokoroha. Abarimyi rero bakaba barakengurutse cane uwo mugambi nawo dutanguje. Hanyuma ikindi cyo kubandanya dukora n'ukubandanya nyene twigisha ayo makoperative, abanywanyi baba koperative, tubandanya tubakaburira ubwenge kugira bashobore kumenya ukuntu bitunganya neza, ukuntu bashobora gutunganya neza amakoperative kugira aba amakoperative vy'ukuri akomeye. Izo nyigisho nazo tukaba twarazitanguye dufadikanije n'ikigo gisanzwe kijejwe amakoperative arico ANACOP. Hanyuma tukaba dutegekanya n'ubu kubandanya izo nyigisho. Ikindi tegekanya kugira n'ukubandanya kurondera rero y'amatongo, kuko kugira dushike kuri ryahangiro ryo kuronka amatoni 12,000 biradusaba n'imiburiburi kuba twaronse uburinganire turimirako bushika amahegitari 10,000. Mukaba mwumvise yuko uno mwaka twatanga isoroma, turiko turasoroma ku mahegitari ashika 3,100 nkuko rabivuze, mugabo mwumva ko dufise ihangiro ryo gushika ku mahegitari 10,000 kugira dushobore
kuronka wa mwimbu ungana amatoni 12,000 vy'ipampa ritarahingurwa. Iryo naryo tumaze kuyaronka akazoca dufasha kugira ishirahamwe rihingura impuzu ryo mu gihugu rironke ipampa rikwiye rishobora gukoresha umwaka wose, hanyuma dushobore guca dushora n'iryo ryasigaye, canke tutarishoye abafise imitahe bagomba kurikoresha mu gihugu barikoreshe mu gihugu. Urumva rero tuzobandanya ico gikorwa cyo kurondera ayo matongo, kandi tukanamenyesha yuko n'igikorwa kizobandanya caratanguye. Hari amatongo ayandi tumaze kuronka, aho dusaba yuko n'ubushikiranganji butujejwe aribwo busanzwe bunajejwe itunganywa ry'amatongo yuko boshikiriza igisata c'ipampa ayo matongo yamaze kugenzurwa agatangwa muri raporo. Ikindi naco cyo gukora mu ntumbero yo gushika ku mahangiro twihaye ni kurondera imirima, kugira imirima ya Cogerco, yishirahamwe Cogerco, kuko iki twovuga yuko ari ikintu gishasha turiko turiyumvira. Ngira nko ku bindi biterwa duhora twumva yuko bagira ivyo bita amabloke industriel mu Gifaransa, sanga ni imirima yaho yishirahamwe iruhande y'indi y'abarimyi. Natwe ico turagitegekanya nk'ikintu gishasha twaba dutanguye muri Cogerco kugira gifashe mu kuduza umwimbu w'igisata c'ipampa. Nagomba rero kandi ngira ico mvuze ku bijanye n'ukuntu ishirahamwe Cogerco risanzwe rikora ivyo rijejwe. Iki turakigarukako kuko twarumvise yuko haba naha mu gihugu hariho abatari bake batazi ukuntu ishirahamwe rikora. Nico gituma twashatse yuko niki tukibamenyesha. Ni ukuvuga yuko ishirahamwe Cogerco kuva mu 1984 rikora igikorwa cyo guteza imbere igisata c'ipampa ribicishije mu gukurikirana abarimyi b'isata c'ipampa. Ni ukuvuga yuko guhera Cogerco ibaho nta mirima ya Cogerco ishirahamwe yabayeho cyane ishirahamwe ryigeze rigira. Ni ukuvuga yuko ryamye rifasha abarimyi mu kubakurikirana no mu kubaronsa ivyankenerwa. Ivyankenerwa rero aha turavuga harimo ivy'imbuto nyene, hariho ivy'ifumbire ryaronsa abarimyi ku ngurane, harimo ivy'amapompo yo gupompa canke ibindi bikoresho nk'imyambaro ikoreshwa nk'ayo mapompo. None munsi rero nuko ishirahamwe ryari risanzwe ribandanye rikora. Ni ukuvuga yuko amatongo ya leta yeguriwe igiterwa c'ipampa nayo mu Gifaransa twita ama réserve cotonnière canke amahoro paysanne. Ni ukuvuga yuko ayo matongo n'ubu yabandanya ahabwa abarimyi, mugabo habanje gusinywa amasezerano. Ni ukuvuga koperative ikazana liste y'abanywanyi bayo, hanyuma tugasinya amasezerano amara ikiringo c'umwaka ajanywe no gukorera aho hantu. Ni ukuvuga ariko ku mwaka haheza hagaca haba ugusaba bwa mbere. Koperative yari isanzwe ifise aho ikorera igasaba, hanyuma igacironswa iyindi kontra yo ku mwaka ukurikira. Ibi rero twavuze ntitwobishikako twenyene,
nico gituma dusaba abo mu gisata abakorera mu gisata c'ipampa gushigikira utwigoro twa leta, guhera yemeza umugambi, guhera ishiraho komite de pilotage na komite de suivi, hanyuma nawe bandi bagashigikira rero utwo twigoro twa Cogerco n'utwa leta bakadushigikira no mu bikorwa. Mura udusaba bari mwiki gisata nyene ngira twohera kwisa nka twebwe nyene nk'abafundi, aho nakwe twisaba yuko dutegerezwa abafundi bakurikirana igisata c'ipampa bategerezwa kuba hafi y'abarimyi kugira bakurikirane neza bamwumvirize, kugira ubuhinga bwo kurimisha igiterwa c'ipampa bushobore gukora neza abarimyi babukoreshe neza. Ivyo navyo vyotuma umwimbu uduga. Hariho nabo mu ntwaro nabo n'abantu dukorana cyane kandi turakorana neza, rero turabasaba yuko bobandanya mu gushigikira ibikorwa wa mugwi rikurakora, wa mugwi washigwaho n'ubushikiranganje bwa mbere usanzwe urongowe nyakubahwa muyobozi mwishikira mu biro by'umukuru w'igihugu, sangwa ajejwe ibibazo by'igipolisi, nwarongoye uwo mugwi. Tukaba rero biciye mu uwo mugwi tuguma turaba aho amatongo ari, amatongo usanga ari aho kumbura amazi igihe yicaye atacari karanguriramwo, canke amatongo usanga ya leta adateguwe neza, ni kuvuga ukunta ariko arakoreramwo adashobora gutanga umwimbu ushimishije. Tukabona nkayo yuko tuyabonye aho duca dufasha abarimyi b'ipampa mu kuharima ipampa mugabo baharimira n'imbumbarugo, tukabona yuko bica bifasha kuko baca baheza bakahakura umwimbu utubutse, waba umwimbu w'ipampa nyene canke umwimbu w'imbumbarugo. Gutyo turakaba turiko turafasha no muri ryahangiro rya nyene icubahiro umukuru w'igihugu ko umunwa wose woronka ivyo ufungura hama n'umufuko wose ukaronka amafaranga. Ku barimyi nabo turabasaba gukurikirana neza impanuro abafundi baba babahaye, kuko hari aho tubona ugasanga bariko baratera igitamwaka kandi abafundi bagumye bahimiriza, cyangwa ugasanga ntibariko barakurikiza neza ukuntu ushobora gutandukanya ibiterwa mbumbarugo bigiye kubana n'ipampa, ugaca usanga ivyo rero iyo bitakurikijwe neza birononeye umwimbu, canke ugasanga bacerewe mu vyo kubagara, ugasanga imirima ibagaye, ivyo navyo nyene bikaza bisubiza inyuma umwimbu. Ku bushikiranganje nabwo dusanzwe kwegukira ngo nyine twosaba yuko ubandanya kudushigikira cyane cyane mu kuturonsa ayo matongo, duhereye no kuyo tumaze gutanga muri raporo biciye muri wa mugwi w'igihugu ukirikirana ishigwa mu ngiro rya wa mugambi. Ayo matongo agashikirizwa igisata c'ipampa kugira tubandanye kwagura indimiro z'igisata c'ipampa, kuko uko natwe tugenda turayaronka ayo matongo niko duca tugenda turagira yandi makoperative y'abarimyi kugira bashobore kuyakoreramwo neza kandi bakurikiranirwa hafi. Hanyuma kuri bose naho turabasaba yuko bofasha Cogerco mu gukurikirana ishigwa mu ngiro rya amasezerano ye tuba twasinyiraniye n'amakoperative, kuko kumbure ntihobura nk'igihe wosanga atariko arakurikizwa neza, ugasanga ntitwabaye hafi. Mugabo nk'aba dukorana nyene, haba abarimyi ubwabo, haba abafundi, haba mu ntwaro,
canke haba no mu bandi bakozi bo mu bushikiranganje basanzwe bakorera mu burere dukoreramwo. Aha twovuga nk'ibiro byo mu ntara biba bijejwe uburimyi n'ubworozi, abo bose n'abantu baba bashobora kudufasha mu gukurikirana kugira ya masezerano twebwe tuba twasinye yubahirizwe, kuko nk'ayo masezerano mwesangwe haraba handitse yuko ivyo kugurisha ahantu umuntu aba yahawe ngo ari mipampa canke nabo ivyo gukotesha ku bandi bantu ivyo bizira, ivyo birabujijwe. Ni kuvuga yuko ishirahamwe koperative yofatwa canke umurimyi bariko barakotesha canke bari bagurisha, barazi yuko uwo murima baca bawaka iruhande y'ibindi bihano bishobora kuboneka, kuko urumva bariko baragurisha canke bakotesha umurima atari uwa gwabo, kuko uguma ari uwa leta, niko ayo masezerano asanzwe avuga. Igihe rero uwo wese ashoboye kubona nk'ivyo biko biraba, dusaba yuko atujya kara kugira bibaye bishitse tushike hakiri kare kandi duheze dusubize ibintu mu buryo hakiri kare. Hanyuma rero uwundi mugambi twavuze mushasha novuga yuko Cogerco igiye gutangura kugira imirima, ni ikintu twamaze gutangura kwiga mu buyobozi bwa Cogerco. Niki tugasaba yuko haba aho mu ntwaro nyene, haba mu bushikiranganje yuko bodushigikira mw'igikorwa, kuko ari ikintu gishasha kitari kimenywerewe, ariko tuzi yuko kizotanga umwimbu. Ni kuri ibi rero bisabo twohereza ubutumwa twari twageneye kubashikiriza namwe abamenyeshamakuru kugira mushobore kubushira ahabona, abarundi n'amakungu bashobore gutahura biriko birakorwa, naho tugejeje ivyo no munsi ivyo mw'isizeni. Murakoze.